bubarana hambai chini Tripura mau thani jok samung tangmai rokna hambai obo Tripura sarokni kaplai yang mani tini chini Tripura hastini TTADC Tripura sasungni bolong saben naikol jago chini edition chung tabo Tripura sarok naikol nari bagi chung thaman kha tini chung executive member tai CEM chung smai tanglai kha tini ni chini doctor chung baglai ne ba doctor baglai kha ke sabo bo samung tangnai abor no bagjane aboni yagulo no chini Tripura sarok kebang ma samung tangnai tamani khanani chini tini ni chini chung abor samung tangnai chengjat nai abon bagi haina hai chini kebang ma samung tabok di sini asa sal kebang joto Tripura sarok tabok thamsangai jotono jono bodi kaplai khaimon borong naharmung hachama chini naharmung to norok joton saimono greater Tripura land chung abono compromise kaya bubagarani do abono mana thang thene o kacharo tom chung kebang mate choba khane nangke chung choba khane hiaba hamkhani tang mahani chung ma khane Tripura sarok teimam thagia Tripura sarok lama hamia Tripura sarok ne nok hamia sakhami sep sakuri nok maya abati rokno chini edisini hamni bisiti edisini sikon sakhamni bisiti chung tamo khaiman abono chung sati ok